Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай район холбоһук бырайыага. Бырайыак генеральнай спонсора Аргыс кредит кредитнай потребительскай кооператив. Оҕолорго анаан харчы уурунуохха наада. Кэлин наада буолуо. Аҕа, Аргыс кредикка харчы уурунуу арыйбыппыт. Бырыһыана үрдүк, усулуобуйата үчүгэй. Өссө сотору муораҕа сынньана барыахпыт. Тоҕо үчүгэй? Бүгүн арыыга бүтэһик күммүт. Эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар кэмэ кэллэ. Билигин кылгас уонна түргэн күрэх кэннэ мөлтөх көрдөрүүлээх үһүс кыттааччы туоруур. Онтон хаалбыт икки уол тулуурун тургутуу кэннэ кыайыылаах быһаарыллыаҕа. Өссө биирдэ дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Билигин бу көрөргү курдук үс биэдэрэ турар. Бу биэдэрэлэри биирдии биэдэрэни ылан бараҥҥыт, ууттан киирэҥҥит өрүстэн, уу анныттан инчэҕэй кумах баһаҕыт. Кумаҕы ылан бараҥҥыт тиийэҥҥит, кумаҕынан сыыр оҥоруохтааххыт. Хайа оҥороҕут. Сыыр хайа оҥороҕут. Ол хайаттан ити мээчик сырылаан түһүөхтээх. Төһө ыраах сырылаабыт кыттааччы кыайыылаах буолан таххар. Саамай кылгас кэрчиги барбыт мээчиктээх кыттааччы оонньууттан тутатына туоруур. Билигин судьуйалары билиһиннэрэбин хаҥас өттүбэр Мира, уҥа өттүбэр буоларын курдук Игорь. Уонна билигин бу миэстэни талыыга эһиэхэ сүүмэрдэһэн буолар. Жеребьевка дьара, баһаалыста киирэбит. Бастакы ким талары Мира баһаалыста бу дикет бараҥҥа. Уонна нүөмэрдэргитин тута көрдөрөн иһэрин дии. Иннэ үс нүөмэр бар. Биир, икки, үс. Эрхан нүөмэрин үһүс бу кытыытыгар тураҕын. Салгы ортотугар тураҕын. Бу хаҥас өттүгэр тураҕыт. Миэстэҕитин өйдөөтүгүт дии? Миэстэҕит тиэр баһаалыста биэдэрэлэргит аттар кэлэн турун. Өссө биири санатан этэбин, эһиги икки мүнүүтэ бэриллэр иһиэхэ. Ууттан биэдэрэҕэ биэдэрэттэн саҕалаан ууттан киирэн баһан таххан ол хайаны сыыры оҥоруоххутугар дылы оруобуна икки мүнүүтэ бэриллэр. Судьуйалар бириэмэни засекайдыыллар, көрөллөр. Уонна билигин биир, икки, үс диэтэхпинэ түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Мээчиктэр бу көрөҕүт дии ханна сытарын? Көрөҕүт бата дии олуттар. Ол онно элбэх мээчик ытар. Бэҕит көрөн, талан ыларгытыгар элбэх мээчик ытар. Уонтан таха мээчик бар. Оонньуу тутулун өйдөөтүгүт? Вопрос бар? Сиртэн баспаккыт уон уттан баһаҕыт. Биир, икки, үс! Балтараа мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ хаалла. Уолаттар бары кылаабынай бириистэн биир хардыыга сылдьаллар. Бу күрэхтэн ким баҕарар туораан хаалыан сөп. Тоҕус, аҕыс, сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки, бүттэ. Бүттэ, бүттэ. Ыыппыт сириттэн судьуйалар көрдүгүт? Аха. Чэрэ. Уурабыт. Сөп. Биир, икки, үс. Судьуйалар баһаалыста ыыппыт сирдэриттэн, ыыппыт сирдэриттэн ото хараҕынан көстөр баһылаахта. Өссө биирдэ көрүн, кэмнээһинэ суох көстөр. Дьэ күндү көрөөччүлэр, көрбүккү курдук, то манна тута биллэр, судьуйата да суох биллэр диэбит курдук бастакы миэстэҕэ кыайыылаах буолан таҕыста биһиэхэ Хааска, эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Иккис миэстэҕэ Мичил, эҕэрдэ. Уонна бу үһүс миэстэҕэ уонна хомойуох иһин эмиэ бу түһүмэхтэн, бу бырайыактан, арыыттан туоруур биһиги эрэллээх кыттааччыбыт, кыайыылыга дьулуурдаах кыттааччыбыт Эрхан. Этиллибитин курдук, хомойума, ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны бэйэҕин олох бэртээхэй үчүгэйдик көрдөрдүн диэн этиэххэ наада бу бырайыакка. Уонна күндү көрөөччүлэр, өссө күүркээн иһэр, өссө тыҥааһыннаах киирсиини көтүтүмэн финалга көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор. Ол финалга биһиэхэ 200 тыһыынча кыайыылааҕынан ким буоларын быһаарыахпыт. Бу күрэххэ Эркаан кыһыылаахтык хоттордо, кумаҕын уутун үчүгэйдик сүөккээбэккэ куппута, үрдүк сыыр сатаммата. Оттон Мичил мээчигэ сүүрүөхтээх сирин атаҕынан тэпсэн кэбиһэн, оллур-боллур кумахха иҥнэн хаалла. Болор бу. Гынан баран ыныр кыһылаах, кыһыйаҕай турабын. В этэргэ в шаге от финала тохтоон хааллым. Ладно, ханна да ортотугар кэлэн баран хотторбутум буолар дии. Манна үс күүстээхтэргэ кэлэн баран финалга ыла киирбэккэ хаалааллым. Кыһылаах. Аа, кыһылаах. Тоһун бир бу проекка ынырыгын диэн махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ элбэх доҕоттордоннум. Доҕоттор бар буллар, табаарыстар бар буллар. Кэлин антах на воле диэбиккэ дылы эмиэ билсиэхпит. Сибээспитин өтөрбөппүт. Онтон самое главное диэн бэйэм холонон көрдөһөм дии. Маннык дикий, дикий условияҕа аһа-уһукка ас суох дии курдук. Телефоннарбыт да суохтар, туох да суох уонна иһин биир аччык, аччык, аччыкты-аччыкты кэлэн күрэхтэстибит. Бүгүн хомойуох иһин хотторо 200 тыһыынчаны уу харчыннан ылар иһин күөн көрсө, күрэххэ кытта, дьоннуун билсэ-көрсө, бэйэтин тургутан көрө кэлэн кыттыбыт, бу сэттэ биэри тухары араас тургутуулары ааспыт кыттааччыларбытын өссө биирдэ санаан ааһыаххайыҥ. Бүгүн бастакы күрэхтэһиини кыайдыбыт командабытынан аҕа баһылыга Макар Ильич муҥханы кытта оҥочо үөрдэ. Баран уолатта бу Дьулус Айсен буоламмыт муҥхалаатыбыт, арыы кэтэҕэр Кыргыттарбыт манна олоон туруорбуппутун кэннэ чэй оргуттулар, бэлэмнээтилэр буолбутун көспүтүн. Оннуттан үстэ үстэ түстүү кулакта. Үстэ түһэммит бүгүҥҥү киэһэҥи нормабытын ыллыбыт. Хаахынайдары бултаан бараммыт кэлэн ухаа буһардыбыт. Кыргыттар луук үргээбиттэрэ. Уонна таастаатыбыт. Еще бай минигис бай бары тоттубут, ханныбыт. Сложно было, очень сложно. Плыть против течения было сложно. Я захлебывалась, наглоталась воды. У меня поднялось давление, я думала, там помру. Но все-таки, да, я хочу еще раз подчеркнуть, что я самый возрастной участник в этом проекте. И это я уже начинаю ощущать. Ну, мы хотим отметить, что это не сказывается. Ну, то есть это незаметно, что вы самый возрастной участник, как будто бы, да? Внешне. Внутри я это очень Да, ощущаю. внешне самое главное, как будто бы вам 20 лет. Ну, про давление. Потом еще спина. Как, в каких условиях мы спим. Командабыт наһаа үчүгэй. Осынан командный игрокпун мин. Урутугаттан олиһин буллаҕына ардара маннык команда түбэспиттэн наһаа үөрэбин. Онтон өссө биирдэ хаһан ани хайым уоҕа командар улахан махтал. Онтон биин кэһээччи баайдык эдэннээхтик күлү-күлэбит утуйахпыт. Ити командаҕытыгар махтал, махтал, махтал таһассыҥҥаттан Холобура, хассыҥҥаттан буолуо дуо? Сынан били хассын буолун өйүн били аҕыйаан иһиэхпит батта дии баран иһиэхтэрэ бэйэ-бэйэҕэ тутар уже куоластаһын буолуо дии. Аха, то бу билигин буллааны бүгүн Манна буллааны харах уулаах куоластаһын буолбут атын команда. Ону эйиэхэ чуолаан этиэхим баарым бүгүн буллааны биһиги кыайалаахпыт. Манна биһиги островка бүгүҥҥү күнү олоробут. Тойохна бүгүн биһи доҕордообут, бүгүн биһи семьябыт. Хассын эһиги. Хассын эһиги дьэ эрэнин. Отон бүгүн биһиги доҕордорбут, бүгүн биһи семьябыт ол иһин Кинилэргэ махтал. Бүгүн эрэ. Бүгүн эрэ хаддар. Үши бады халамын кухама. Асасыда турдары диэбит курдук ти. Дара бары бир волнаға кире алыбыт, бары бирге курдук. Чөбайды поддержкалыылар. Бу күрэхтэһиигэ олох көтөҕөн идиэхтэригэр дылы вообще ныран өҥө диэн баран. Э ким эрэ сүгэ дьарда диэйиген? Миин сүгэ дьарда. Э Дьулус та. Дьулус олох нэһиилэ хааман истэхпинэ хүгэбин да диэн хүгэн дьабарбыта. Салыбыры-салыбыры сүүрбүтэ. Сый команда дьоллох баайы Аҕадлевин. Из духотын Аҕадлевин. Но, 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 помни, но помните, туох чебите, хаска марын чуга деппитэ. Раненый хищник опаснее вдвойне дииллэр. Там, ол иһин хасыҥы күҥҥэ биһи морально уонна физически бэлэммит дьаһаныбын. Басы команда белок иин бөҕөнү, балык бөҕөнү сиэбит буллаҕына биһи кырдык кэмчи Тугу аһаатыгыт? Тугу аһаатыбыт те, ол вопрос. Ол вопрос. Аһылык вопроһа. А, Полина. А, это Полина Капсия. Полина туох эбит? Она сегодня повар. Повар. Снабженец. Снабженец. Я понадеялась все-таки на главпродукт. И он нас не подвел. Потому что, кроме того, что это, мы думали, это тушенка, это вообще каша оказалась. Так что мы сделали неплохой такой суп, добавили еще тут дикого лука. В общем, вот такая вот у нас получилась похлебочка. День был, конечно, очень непростой, и испытания были разного плана, начиная от эмоциональных до физических. Физические, конечно, оказались просто ерундой по сравнению с тем, какие эмоции мы под вечер на финальном голосовании, когда нам пришлось попрощаться с одним из участников нашей команды. Это сложнее. Это гораздо сложнее. То есть одно дело, когда ты не можешь дно нащупать и не знаешь, когда там берег встретишь, а тут ты с этим человеком хоть немного, но уже как-то командность, какая-то сплоченность уже есть, как-то там забота друг о друге и ответственность друг за друга. И тебе нужно сделать выбор, кто, кто поедет домой, а кто останется. Это очень сложно, ребят. Бу команда түспүттэн наһаа үөрэбин. Реально визуализациялаабытым бэһэ. Реально чэйне билинэбин ол визуализациялаабытым. Чэ кыргыттартан Полиналын түбэйэхпин вообще баҕарбат этим, короче. Из-за чего? Потому что, блин, ну чылы баарыкка надо диэн. Вчера, короче, бу кыргыттартан кимниин это түбэһэрим буола, я им даже озвучивала. Хамаана түбэстэхпинэ, короче, я аахсарга Полиналын аахсыам диэбитим. Били бииргэ, что, да, да, что, били, вместе не попасться, потому что я знаю, в стрессовых ситуациях а сидеть и объяснять на русском, блин, мне не хотелось, короче. Ага, чисто из-за этого была. Но благодаря тушенке и не мы живы. Мин сүрэхпин уулларда. Мин сүрэхпин уулларда. Тушенка. Ага. А потом как-то сегодня уже стали, били, туохтар телезрители көрөн ханыахтара, били мааҕын хайабына мыттаманык аахсар дьоннору. Мы же просто интуитивно турбуппут мээнэ. А как оказалось, били ровно турбутиппут. Эн кинини кытта, эн кинини кытта индиэн. Это дьиннээхтик тураалбыппыт мээнэ. Онно буллаҕына командаҕа Саша бэһэ маҕарбытым. Били бэһэ көрөм буллаа дии холоро МЧСник там айылҕаҕа сыһыаннаах, например, холобура инник наада диэммин. Аха, онно буллаҕына өссө бүгүн буллаҕына үс билим алыгар сүгэ, быһах, туус ылбыта, да, например, итими улахан плюс, короче, наадалаах киһи. Онно били туох у меня же три семерки было, били яһыммар. Тугары көтөҕөөһүннэ им буолла явно миигин кыайбаттар инде курдук. Улахан соҕус киһи наада. Эрха эрха эрхааны буллаҕына били туох диэммин кэпсэппиттэр бэһай сенны не били эн дьарыктанаҕын бытта. Отен чисто для себя да боллар спортзалга хаджаҕын бытта инде. Оны ме били анализтыым була. А, били туох Барта хыджан реңин олох бартын истек этихи дәрәбикиматта же. Аха, ото били визуализациялым була ди бэйбер били этот онна мээнэ лишне хамсаммат, лишне хаҥарбат, онна маннык командный туохайгын били киниттен позитивный энергия жестко келер. Хорошо. Били күлэр игин диэн. Вот, онтон Андрей буллаҕына туох туох чиэххэ хөбүй? Андрейи мен командабар түбэһэн баҕабатаҕым. В идеале булан Мичели ду им баҕарбытым. Спортивный телосложениелаһа. Ону ты чиһини дебин. Телосложениелах Ты чиһини дебин булла дия. Бары бұны. Андрей кебидин кентен бүгүн Андрей жестко маған қараған боламады тоха дия. Били көрдөхүнэ ну, кыргыттарга бар быта реально, типа, көрүҥнээх, оннук спортивное телосложение индиэн. Но киһи быһыытынан качествота, маны мужской поступогын көрдөбүтэ маған вообще лох, жестко харам буолбута. Реально же, да? Мы сидели, короче, я туох кэнниттэн. Ону маны тиэбитэ. Кэлбитэ онно эппитэ, Олеся кыттыан баҕарар, и Полина тоже хочет участвовать диэбитэ. Не, блин, вспомнила, как ушел Андрей. Он же мог остаться в лагере. Тут... Ону буллаҕына, короче, Андрей диэбитэ. Мен хаалыахпын сөп, но кыргыт уолаттар и так хаалаллар, типа, да. Но Полина тоже хочет участвовать. Мин, типа, кыргыттары поддержкалаама хайым диэбитэ. И больше жестко вербитим, короче, маня хаҥҥа тебе вообще реально мужской поступок. Хотя бы остаться, да? Ол иһин Андрейга махтал диэ бу курдук били туох спортивное телосложение тос көстүү буолбатах киһи били сыанабыл. Ону тэбин. Ис санаата, ис күскүүһэ, ис туга. Ол иһин махтал диэ бу курдук онна он барарыгар билише батыгатты дии. Биһи командабытыттан бастыан наада диэн короче алҕаата. Онон биһиэхэ олохтоох Андрей туга. Буларымын токуйдугун билигин хаамай баҕарарым диэн киһилии хымнаҕас дьыбааҥҥа эбэтэр кириэһилээх олорор диэн. Ол хаамай баҕарарым баар эбэтэр били офисный алпаска игровой алпаска олбатан хаста ким буолла хаамай баҕарарым буолбаат били маннык ас им буолбакка кола оннук маннык ким буолбакка хаамай баҕарарым буолбар Ол иһин кыра олор буллаххытына этиэхпин баарабын. Ыстыналаан лоппаскалар буллаххытына наһаа үчүгэй оостан олорор диэн. Олоххо даҕаны, олбоххо даҕаны, олоппоско даҕаны, кириһилэҕэ даҕаны умнаҕаска. Вот. Уонна буллаҕына көрөөччүлэргэ диэхпин баҕарабын, өскөтүн маннык холобура бырайыактар, маннык курдук реалитилар буолар буллахтарына эһиги хас соҕус кыттан иһин бу манныкка киһи доҕордоһор, айылҕаны кытта алтыһар, үрдээх элбэх доҕоттордоннум. Өскөтүн эһиэхэ эмиэ маннык тугу эмэ көрдөххүтүнэ, толлон туруман олох биирдэ бэриллэр, хас соһох кэмэн киирэн иһиэххэ наада диэн дебин. А так бүгүн ытыырым Бу турар үс миэтэрэ үрдүктээх баҕаналарга аны уолаттар төһө өр туралларын көрөбүт. Тыал-куус үрэн, үөн-көйүүр мэһэйдээн дуу, тулуйбакка охтубут, ыстаммыт кыайтарар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, саамай күүтүүлээх, саамай тыҥааһыннаах түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Уолаттарга ис сүрэхтэн ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, Мичил уонна Һааска кытаатын быраабыланы өйдүүгүт. Бэлэмҥит. Бэлэмҥит. Дьэ ким кыайыыга дьулуурдаах, ким тулуурдаах, ол кыайдын диэммит ис сүрэхпититтэн баҕарабыт уонна бу күрэхпитин саҕалыыбыт. Баһаалыста, барда. Уолаттар аһаабакка сылбырхай ууннан сылдьалларын умнубаппыт. Аны күммүт бүгүн күүскэ тыкпыт күнэ, аны аһаҕас сир буолан тыал эмискэ үрэн ылар. Аны үөн-көйүүр да таах сылдьыбат, күлүмэн кэлэн кыһыылаахтык ытыран ааһар. Уолаттар билигин икки атахтарыгар тураллар. 30 мүнүүтэ икки атахтарыгар ким даҕаны охтубакка турдаҕына, биһиги быраабылатын уларытан биэрэбит. Уолаттар биирдии атахтарыгар, биир атахтарыгар турар буолаллар. Александр атаҕын уларытаары чуут суулла сыста. Ону көрөн Мичил үөрбүттүү хамсаан ылла да, тирэҕин сүтэрэн охтумаары сиргэ ыстанна. Амма абаҕатын ыччата Александр Дьячковскай араас тургутуулары ааһан ыраас кыайыыны ситистэ. Булка-алка сыстаҕас, айылҕа бэлиэлэрин болҕомтоҕо ылар, өрүү махтанар бэлиэлээх, кыраҕа кыһаллыбат, ыксаабат, ыгылыйбат, киэҥ көҕүстээх, сахалыы куттаах эр киһи Александр кыайыан кыайда, ылыан ылла. Чэйин күннэ доҕоттор, элбэх күннээх, араас күүркэтиилээх, араас тыҥааһыннаах киирсиилэр кэнниттэн бүгүн биһиэхэ муҥутуур кыайыылааҕынан көрбүккэ курдук 34 мүнүүтэ 4 сөкүүндэҕэ Мичил остуолбаттан суллан түстэ. Онуоха арыыга реалити-шоугу бастакы кыайыылааҕынан буолан таҕыста Александр Дьячковскай. Итиитик синник эҕэрдэлээн биэриэххэйин! Ахан бүттүүн хака эһигин үрдүнэн он киһигэ талыллан киирэн олорбуттан улахан дьоллоохпун. Элбэх табаарыстанным. Тэрийээччилэргэ улаханнык махтаныам этэ. Маннык үчүгэй проегы оҥороҥҥут дьону үөрдэн-көтүтэн. Өссө да маннык проектары оҥоро туруҥ, тэрийэ туруҥ. Үөрэбит. Арыыга реалити-шоу Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата уонна Амма улууһа муниципальнай тэриллии көҕүлээһининэн ыытылынна. Арыыга биһиэхэ кэлэн турар улууспут баһылыга Николай Архипович Архипов. Бу проегын холубута үрдээх үчүгэй, дигинэн былырыыҥҥаттан былааннаммыта. Быйыл эмиэ төһө даҕаны бу пандемия буоллар бары мустан, кэлэн, бары тургутууну аастылар. Аҥардас күрэхтэһээччилэр эрэ буолбакка, бу үлэлээбит НВК үлэһиттэрэ, бу Амма улууһун администрациятын үлэһиттэрэ бу үчүгэй проект хаҕаланна диэн этиэхпин баарабын уонна инникитин эмиэ бу проект халҕанара буолуо үрдээх үчүгэй буолуо этэ. Онотон ханнык баарар күрэхтэһиигэ кыайыылаахтар да баар буолаллар, хотторбуттар да баар буолаллар. Бүгүн бу бүтэһик этапка уолаттарбыт ыарахан бай этапка турдулар. Биһи бэйэбит да ону көрөммүт халайдыбыт. Ол тулуурдарын көрдөрдүлэр. Онон кыайыылааҕы эҕэрдэлиибин. Уоннаттан кыһыылаахтык кыайтарбыт иккис миэстэ буолбут уолбутугар бэйэбит эмиэ манна сюрпризтаахпыт улуус аатыттан. Ону бу сертификаты туттарарбын көҥүллээн. 100 000. Эҕэрдэ! Молодец. Эннигитин дааны манна эмиэ үчүгэй баары кыттаһыт. Дойдугун аатырдаабыт. Дьэ уонна баргыта улахан махтал. Мичил саҕа үөрбүт дьолломмут бу сиргэ суоҕун кэриэтэ буолла. Буолумуна, кылаабынай бирииһи аҕыйах сөкүүндэ иһигэр мүччү туппут киһиэхэ бу бириис олус соһуччу буолан биэрдэ. Буурбас арыыта биирдэ чуумпура түстэ, сайыспыттыы иһийэн хаалла. Кыыс Аммабыт барахсан чуумпутук көрсөн, алҕаан атаарбытыгар махтанабыт. Арыыга көрсүөххэ диэри!